Gini bang, cara belahnya nih bang ya. Kita nyalain dulu. Ini mana tadi ya? Ini kita nyalain. Ini udah nyala nih, ya kan? Udah nyala. Perhatikan buat buka mesin. Di sini harus kasih baut dulu, buat ngangkatnya nanti, gitu. Jadi tanpa kita congkel gini. Kalau kita congkel gini nanti ininya berantakan jatuhnya. Jatuhnya berantakan di sininya. Itu berantakan. Jadi bukanya harus gini nih, gitu. Bentar bang, sabar. Aduh. Gue bukan megangin sendiri lagi. Pi, tolong pegangin bentar dong Pi, ini Pi. Ini buat meraktekin ke teman cara buka iPhone X mesin PCB. Ini belum panas. Ini biar berasap dulu semua. Nah, jadi sebelum pasang bang, ingat harus dipasang baut di sini buat narik nanti gitu. Jadi jangan dicongkel seperti ini. Kalau dicongkel seperti ini nanti berantakan di kapasitor semuanya. Timah-timahnya nanti berantakan. Jadi harus dikasih baut di tengah-tengah sini, kasih baut. Ini udah mulai panas ya. Udah mulai berasap ya. Agak lama mungkin. Sabar. Nah, prosesnya agak lama ini. Tolong bentar ya, pegangin bentarnya. Oke, udah. Ini dia udah goyang nih. Ini dia udah mulai goyang. Nah, kita mulai buka pelan-pelan seperti ini bang. Nah kan, dah matiin aja. Ya.